Къысщыхъут сэ. Си гум адыгэ джэгухэр щащӏу, пшынэм зигъэбзэрабзэу, ӏэгу макъми къигъэщӏэращӏэу. Зэзэмызэи си гур зыхеутарэ джэгу щӏыпӏэм хуэдэу сабэр къэхъеяуэ. Къысщыхъут сэ. Си гур пщыхьэщхьэпэхуэкӏуэм дэкӏа бзу нысашэм я къекӏуэлӏэжыпӏэу. Зэзэмызэи си гур дамэ къутарэ дзажэ унэм ису гууз уэрэдхэр щиусу. Къысщыхъут сэ. Си гур жэщ фӏыцӏэм къыщӏэкӏа вагъуэм нэхущыпэм я зэхуэсыжыпӏэу. Зы махуэ гуэрым си гум зиущэхуат, сыщӏэдэӏухьати, увыӏат, уи псалъэр абы шэуэ техуат. Сэ къысщыхъуат, сыпсэухукӏэ си гур къыздэпсэун, мылӏэ-мыпсэу жыхуаӏар мырат.